lamsogo kotale prijal na chana joto hasten lukurok no ang tini phaisok pajak melagor ps bai khopjak Indra Kumar Panchayat bai khopjak phagingge singtabo Rakesh debbarmani nukhungo sakpajak angke tabuk sing Rakesh debbarmani buma bufu bai kok sanalane adino tamni bagai thangmani bo oma hake lahar patai jongcha phagingge singtabuk choiwe nalane Kambai. angke kaka adino Rakesh ki koja somoyo nongni nokhumani Bo puni dostani nokrmani takai bo pungokai raba rawinai bakna razana hani tabu asan nukna korno phainai ang sumakai bo thangpuru nogo jingnokni nokhoi thangpuru bapuru ki nong no sawi jathang kenapa salangnya bigna simi salang ge kaka nang no ko Rakesh debbarma accident ungwi khanamani nang koita rogo khanaka horni dosta wo khapi hai jeng dosta khanaken thangka hasil thanginai bisalgar hasil thangka thanginai naimani kathai ruglia asum angke kaka je Rakesh debbarma accident ungwi tongni khanamani abo kinno sap sahoka abo angphung sahoka tabu thanan borok sahoro chna phunkainai Rakesh thaikarni ne rok gai accident ngai nai songkai ano sapaikano garjamnai thangka thanginai naimani kathai nulanglia adino angke kuthunyo ke bor nugui jeng kathai no nunuklia adino gen kuthunyo norok nungman ke koita rogo nukha adino ki nuguya phungo da phai nukhai sarikni mane duita rogo no naita abo apro nuika nuiman ke kus madam khlai persen tu man sim nukarsen angke je Rakesh ni logi kojana tong thunya adino thema kai Khoroktham tong bin sali masa tong sap thikya Rakesh thaika kai bin sali thaika kai wansa masa thaika ni sana singto khanaka Rakesh noita rogo hayo accident ungni khanaka angke norok thangni kuthai nuguya jeng nugulia kathai jana punuya bini baju punuya kathai punuya angke bini sali thaimani angke abo bini shosho sali no sese sali nungbi angke Rakesh songai jomke kojo berok tong mangnai sala masa bo sajung sala angke ni sajala Rakesh tamro khlai sai tongmani kaka bo kai raba raw asum tai kunu khlaya pura porika kisa porika porimakai busu jara porika no jara porika jara porika angke bo bino maro busu tahu sarba bosora ning tule angke ta matong kaka nang Rakesh no thima nugui nang apro khanaka je Rakesh kuri ka hanai no sahoka angke nang apro tamongka apro to phin kata Rakesh kajak man ke busu bisingka Rakesh no kai tinka kaya ko mane bo aro tongi ungkai ba makai sala dia tabu krangi nai nogo phaika kai nahi tong mane ungkai pagol pakai kai nahi ta angke bini cerai asaja khani khanamani abo ke busu joroti kubui asa jang serai ke ek mas angkat kai angke kaji ya karanya asaka bo ayang tongi ungkai jeng ko bini susur bari tongi ungkai makai ya kota ge bini besar celada bule chala koi masung khana ek mas phajinge sintabo Rakesh ni bir ma bai kok sana ni nalene ge kakina pura nam sogo katanya pre habanang bakapte angke ang je ang to bono nogo nukhaya robo du thumui phai nai na angke kabo bhirok no sing phai ka bo bro thang ni angke bhirok sa ka no buknai raja ma ni thang phai ni buknai raja koi buslan ni ba chapte ke rakhai te bisam ni bo thangani hai ni sini thang ta angke norok thuyu ni khanaman ke koita ro khanaka horni dosta rok khana phur khosi sab sahoka pre thanani abo rok khlai ni saha ko bin kaka na de bin kaka phai ne sina no phai sa phai angke norok kuthai nuguya thangma ni sina phunung na saya khana phungo phai di ni thang jung sakha borok no jung to ko ni phan ni tala ni sang phan nai thangan mane abo borok no phunung ri khana phai di ni sai ra ta angke je aro accident ngai thimani kojina rok thikena jung khana ma to khoroksa thika wancha nai ni chawng ja an basa tong man bai to khorong nai ka man khorong man thika sabu tong logi ke buprang je tong ni asal bupang ni asal buprang je ka sadi ni to
Hingke Rakesh debbarma nokni nokhoroi thangmani koitarago thangkana? 10টা rok bagi khana je antasa bihi rok samanta asuk rok khana ni sa ang to bono nokol bai bai nugia ba thangma rok nogo sikuri ba duthumi tani Hingke bo 10টা nokni nokhoroi thangmani tei nogo tora phaiya? phaya Nogo phaiya. Hingke Rakesh debbarmani hik hingke mala mala kha je bo 10টা nogo nokhoroi thangpuru nogo sawi ja thang. bono sawi thangu ni boto sai khana bono sai thangu ni hai jaga thangnai buknai raja bai nai ni sai thangu ni boto sai Hingke Rakesh debbarma kaja khada? Kaja khana? Hingke bini jarai tongo hini khalamani abusu jarti kubui? tongo bini sarai masa selama stresa ngkha Hingke Rakesh debbarma khe tamrok khaijai tongmani? ko haino nong samu rok tangai jaga ta boro boro raja ta Hingke Rakesh debbarmani hikni para khe biyang ka? khanglai jong ni Abo biyang sajo? ramnagar sai to Hingke nini besanjang moho kojana? tau ke makan tong selama mai beri masa angke masa tiga angke tau beri mang tong han Hingke tabo nongni nukhungo abdurgo kojana tong? tabu ga bata ta hanje bai saje bai suk bai thai bai ke ba sojo na angka ai Hingke bo dino kasto khlaijak ka Rakesh debbarmani? nia Busuk rok omorang khana? bini uko kata roko to sijak kamu 20 bosor ne ai kagos potro ta angke emne bini 5 bosor ra ni jali ta Baik chori khana? Hingke kagina rok khe tamrok khlaijak? Engko sungguh hai nung samu tangan wisata nang ni samu district laita bala ke dia berma Hingke paran bungke? ndoya si para Tamo tam bias be khobjak mo? mo engko mela ko Khana jemang khana takhuk Rakesh debbarmani bini mani khuptui adino tamang kha srai srai ke saikhnarga.